Эбел-инсул хӀакъ цӀакъ кӀудияб жо буго кутакалда. ТӀоцебе байбихьизе буго къиямасеб къоялъ хӀисаб гьабизе нилъер какалдаса. Какалдаса ворчӀана гури. Хадуб кӀал, хадуб закат, хӀеж. Гьадинан гьанже унаго, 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 рорчӀулаго, унаго, цо заман гьачӀанчи гьадин цеве чӀезе буго эбел-инсул кьолеб хӀакъ. Гьав эбел-эмен рази гьечӀонани, тӀокӀ цогӀа инухъ гьечӀо. Гьалищ буго. Эбел-эмен рази гьечӀонани, цогӀа инухъ гьечӀо. Нуж рахӀматил чан бицунеб хабар, цо аварагасул заманалъ чи холев рухӀахъе кӀварав вукӀанилан. Гьа, гьанже цӀехе ритӀазе ворачара лъалинсинги гъов эбел тӀасунел йикӀун гъосаца. Гьанже аварагас лъалинсинги асхӀабзабазда бакӀал цӀурилан. БакӀал муцӀул, гъожабе, кӀудияб гъуни гьабе, цӀарайзин гьенив рехизе вас. Гъой эбел ахӀунсинги. Гьамун асас цӀархъуна рагӀулин. Гьа, тут батӀал щиб гъо дугьагъун жохӀату реханиги, гьанив цӀар рехан гьаб, гучун гъо цӀар. Рехизе гури гьав цӀадаве, бакинеб цӀар. Инав. У, житӀас лъугьана, итӀас лъугьана, хализе чӀужу. Хъуге жиндир вас цӀадаве. Гьаб гьанивги то дурацин кин бугел лъалалъеде. Дурацинги гьагъадагӀанги, гьул абаз макьу жо буго. Гьадин эбел-эмен рази гьечӀони, гьав васасе, ясалъе нух гьечӀо. Алжан ине. ХатӀалъ гьечӀого. Гьедин кӀудияб хӀакъ буго эбел-инсул лъиматӀан.